for today's video guys, bili-bili ko ninyo Ano pero tuloy pa rin. Lalo kang kumikinang sa gitna ng dilim. Sa bawat ikot mo palagkasang bahay. Sinasabi mo sumabay ka na rin. Lumapit ka pa ng walay kerting. Ikaw ang kapahaw mo. Buksan kamay lahat sumusunod sa galaw mo. Muna nga atong buhaton ani di na ta mukaon bitaw, pero dili jud ingon nga daghan na kay guys kay bitaw no nang ako napatsagad sa kong lawas guys banga ka no dali kay kukutasan guys uy nya nang hangak ra ko dayon bisag gamay ra kay akong liyapon hangak ko dayon muna nga nag-exercise ko kay basig mataas ko ang kolesterol ba nya langyaw pa ta nya wala tay pamilya dito maglain atong lawas. Sus paita ra ba jud na nga kita lagi kabala mo dala sa atong kaugalingon no sa atong mga pagkaon nga atong kanon kay dili na to mabalan atong kaugalingon guys uy daghan na biya kay rog nga tigok nga bata pa kaayo nya kita pasagad ra kita sa atong lawas ug kaon bisag unsa kay ang rice gid may pinakadamos nga kanang makapa taas sa imong sugar sa imong cholesterol sa imong taba guys. Muna nga ako kusog man jud kay kumkaw kanon guys bisag gamay ra og sudan basta naray kanon bakbaka kaon guys muna nga nanambok jud ko dira pugtigin akong tambo karon mo na nga nag diet ko